Kelangkaan bahan bakar minyak jenis Pertamax dalam beberapa hari ini membuat sejumlah stasiun pengisian bahan bakar umum di Banjarmasin dipadati kendaraan. Antrean panjang terlihat hampir di seluruh titik SPBU. Seiring semakin sulitnya warga mendapatkan Pertamax, dinasnya pun telah berkoordinasi dengan Pertamina Pertaniagaan Regional Kalimantan untuk memastikan tersedia. Kelangkaan bahan bakar minyak jenis Pertamax dalam beberapa hari ini membuat sejumlah stasiun pengisian bahan bakar umum di Banjarmasin dipadati kendaraan. Antrian panjang terlihat hampir di seluruh titik SPBU seiring semakin sulitnya warga mendapatkan Pertamax. Pemerintah Kota Banjarmasin merespon dengan meminta warga tetap tenang wan kada melakukan pembelian berlebihan karena kelangkaan ini bersifat sementara wan akan segera teratasi setelah distribusi dari Pertamina kembali normal. Wina, salah seorang warga, wayah takuni Prima TV malam Jumat, 20 November 2025, memadahkan sudah hampir 2 pekan mengalami kesulitan membeli Pertamax, bahkan rela antri berjam-jam demi mendapatkan BBM jenis Pertamax nang sering pula kosong di SPBU dekat tempat tinggalnya. Kalau ini udah, apa namanya, susah nggak nyari Pertamax sekarang? Ya, susah banget nyarinya. Terus sekarang masih Pertamax atau ganti ke Pertalite? Masih ke Pertamax, takut ganti Pertalite kalau yang isu kemarin itu. Selama ini ada mogok atau keluhan nggak kalau pakai Pertamax? Nggak ada sih. Jadi kalau beli Pertamax di eceran atau seperti apa? Di eceran sih, karena di pom antrinya luar biasa, panjang banget. Lebih mahal berarti ya? Ya, harganya lebih mahal daripada di pom. Oke deh. Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihram Muftesar menyatakan kekosongan Pertamax di SPBU disebabkan oleh keterlambatan pengiriman dari Pertamina. Dinasnya pun telah berkoordinasi dengan Pertamina Pertaniaga Regional Kalimantan untuk memastikan tersedia. Menurut Ihram Muftesar, Pertamina sudah memastikan akan menambah kuota distribusi serta mengatasi hambatan logistik dalam waktu dekat. Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Banjarmasin juga sudah melakukan komunikasi dengan pihak Pertamina. Pada prinsipnya, pemerintah Kota Banjarmasin, dalam hal ini Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Banjarmasin, mendorong Pertamina untuk bisa melakukan suplai Pertamax di Kota Banjarmasin dengan kuota yang mencukupi untuk seluruh masyarakat Kota Banjarmasin. Itu harapan kami. Jadi apa pun kendalanya, mohon bisa dilakukan antisipasi, mohon bisa disiapkan ke depannya dalam waktu segera, khususnya Pertamax untuk kebutuhan masyarakat Kota Banjarmasin khususnya dan masyarakat di luar sekarang. Memang informasinya, Pertamax tersebut memang belum datang. Itu informasi yang kami dengar. Ya, makanya kami mendorong dan support juga untuk kawan-kawan Pertamina untuk bisa menyelesaikan kalau seandainya memang itu ada tantangan yang harus dihadapi dalam mendatangkan Pertamax di Kota Banjarmasin. Kami menghimbau kepada masyarakat untuk tidak terlalu panik ya terkait dengan kekosongan Pertamax di Kota Banjarmasin. Mudah-mudahan ini bisa segera disikapi dan kami terus menjalin kerja sama, koordinasi juga dengan pihak Pertamina agar bisa segera mencukupi kebutuhan Pertamax di Kota Banjarmasin. Ihram Muftesar berharap warga untuk kada melakukan panic buying karena dapat memperpanjang antrian wan memperlambat upaya normalisasi pasokan.